a ti. Cucu kan philh lo awk a si. Cucu thawhlawm kholhnak caan a si lai i thawhlawm kholh lio ah ṭha nih Pathian thangṭhatnak hla kan sak khawh lai. Lunglawmhnak thleidannak he sawm hna usih. A dih tikah khan hika kan pa Sailopa nih kan thawhlawm a kan pek te lai. Min thiang cu thangṭhat tuah. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You have no rival and you have no equal. And now and forever, God, you reign. And yours is the kingdom, for yours is the glory, yours is the name above all names. Kan nunnak Bawipa thangṭhat, aw ka nunnak, min thiang cu thangṭhat tuah. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. Kan nunnak Bawipa thangṭhat, aw ka nunnak, min thiang cu thangṭhat tuah. The name of Jesus. Bawipa na sunparnak cu ko seh. Chaw Bawipa kut ka ap hna usih. A nungmi kan Pathian Bawipa kan nih kan Pa, nangmah na ṭhat tuk ruangah nihin ni caan tiang nunnak damnak na kan pek i cawl kho cang khon na kan tuah i cu lawng si lo na biapi tukmi na bia ruangah hika hmun ah tuzan na kan pumh khawmh caah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian, tuzan ah na salnu na salpa hna thlarau lei ah Bawipa nangmah nih na kan pekmi nuva hna Tuzaan thawk in CCC Khrihfabu ah Bawipa Satan raldohnak caan kan nei cang lai i kan thawk cang. Kan i lawm tuk, na min thangṭha ko seh. Na salnu na salpa hna cu hlan ah na hman hna bantukin thluachuah let hnih zong in nangmah nih van hmang ṭhan hna law nangmah nih na kentermi hriamnam ṭhaṭha nangmah nih Bawipa kap hnih har vainam van hmanter ko hna. An innchungkhar an khuasak an tintuknak ah na umpi hna, lam na hruai hna. A thuk bikmi muihnak horkuang chung an kal lio zongah an hrai na liamter, thluachuah rel cawk lo na pek hna, kan i lawm. Hi hnu zongah Bawipa ṭhawng chinchin in na hman hna lai ca zongah na min thiang kan in thangṭhat. An kaltak men fale hna nangmah nih rak umpi hna in na Thiang Thlarau huhphenhnak tangah dam tein lamhruai ko hna. Tuzarh chung hi kan crusade tuahnak dingah CCC member chungtel lakin Laitlang chungkhat lakah zawtfah ṭihnung thi lo thawngchia um sualnak hnga lo nang nih kan kil kan veng law Jesuh Khrih thisen zong in kan ṭawl cang. Bawipa, kan crusade dawnkhantu vialte kan teipiak ko. Bawipa, tuzan caan ah na bia ngai ding a rami fanu fapa hna nih hi Bawipa pek lei ah tei awk a ṭha lomi Bawipa nangmah sinah kutput an rak kenmi hi nang nih kan cohlan piak law nangmah kut cakah kan rak in chanh i cuticun a petu hna caah Bawipa na bia bantukin liam thluahmah in keimah nih kan pek ve hna lai na timi bia cu langhter ko. A petu hna an chawn va siseh, thinlung dihlak siseh, kan program tangmi vialte nangmah kut cakah a pen a kan khamhtu kan Bawipa Nazareth Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan chuak kan piaktu kan pa cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Thangzan lei zong innpa chakthlang zong sawm rih hna usih. Kanmah le kan Viber le kan kan hmanmi tete kha tutan ah hawi sawmnak ah hmang hram hna usih ti kha hun sawm chap rih kan duh ko hna. Atu bantuk he hmailei ahcun kan ngei len lai ti awk hi a ṭha hrimhrim lo. I tutan hi Pathian nih kan zaangfah i kan hlawh a tling, kan tlamtling i ani phundang tein sian nupa te hin ṭhen lo tein Bawipa nih a hman hna. Kanmah cio zong kan hmang te seh ti zong kha ka duh pa. Si ahcun zeitindah an kan hruai lai khi ka hngal ve lo i anih theng auh kha kei cu tuzan ah thiam dawh ka si ve lo. Mah cu an nupa ten au phut hna usih law anmah nih herh an ti ning khan caan i ṭhen te ko hna seh. Lunglawmhnak cabai bengnak he sawm hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat sa ko seh. Hika CCC Khrihfabu nih kum khat chung thla nan cam, kanmah nupa zong kum khat chung thla kan cammi Bawipa nih atu zan ah mit hmuh kut tong in a tlinter caah Bawipa min thangṭhat sa ko seh. Rianṭuanmi tampi nan um, a retheimi tampi nan um, sihmanhsehlaw Pathian bia ruangah hi vialte minung a zan khatnak ah nan rak chuah caah tampi kan lawm. Rianṭuantu, khuakhang laireltu upa vialte, pastor te hna nan dihlak siseh, mipi nan dihlak cungah tampi kan lawm timi kha van chim ta ka duh. Cun hika special in kan u Sailo nu le pa zong atu he an rak kan telpi. Naite zong kha Denmark ah kan Khrihfabu an ra, zarkhat chung an kan umpi. Bawipa nih a hman cu amah mi hna an si. Atu bantukin thlacam piak ding le hi bantuk tein thazaang peknak an neih tikah tampi kan lawm ti kha van chim ta ka duhmi si. Kan kanmah Denmark ah hin Kaa dang in evangelist pastor kan ti lai cu pakhat pa a rak kan tlawng i ka vai pum ve i thawngṭha chim i thawngṭha cu a van chim i inn ah si biakinn ah si lo, inn ah si hika hin khika hrawnghrang khi si lai. Thawngṭha kha a chim i ka lei khin a va tlik che, ka lei khin a tlik che, cabuai a van bengh che, lau lengmang in mitku mi zong kha an ku kho ti lo. Thawngṭha a chim din chairman pa kha a rak dir i a timi cu vawlei cungah atu zan tluk i thawngṭha chimmi ka thei thawngṭha chim a thiammi ka thei bal lo ti. Zeithla chim hnga ka ti le thawngṭha chim a thiam tuk ning cu innchung zong nih a tlum lo ti. Thawngṭha chim a thiam tuk tiah a timi kha ha ai chawi a tlikmi kha chairman pa mithmuh ahcun thawngṭha chim thiam tuk ah a rak ruah. Zarkhat a dih i tlawmpal ah Khrihfabu pakhat ah ka va kal i pastor pa an rak sawm ve i kha zeitin atu tan i nan pastor sawmmi cu a tlamtling maw a ṭha maw ka ti i an upa pakhat nih Monica pa atu tan cawnpiaknak a ṭhat tuk ning hi cu khuaruahhar si ti zeitin thla pahnih tein van chim tuah ka ti le a chimmi pakhat cu a dir i pulpit ah hin a kut te lawng cawl ti a chan chan tete a kut te lawng cawl cu tluk i thawngṭha chim thiam cu ka khuaruahhar ti ka chim duhmi cu minung tampi nih kan duh ning ha ai khat cio lo ṭhenkhat cu ha chat a tli a cawl i kung a timi hna kha uarmi kan um bantukin ṭhenkhat cu ding tein zeitluk lungtum i cheh zong a tlu kho lo phun kha a uarmi kan um ve. I nan Khrihfabu hi kan in thei hna lo a voikhatnak si caah i zeitin thla nan duh timi kha ai dang cio lai i nanmah duh ning hin kan um kho lai lo. Monica nu duh ning hmanh kum kho lo. Nan dihlak duh ning um ah khan cun a sa kho lai lo. Kum thong khat hmanh kan um kho lai lo. Cucaah cun atu tan ah kanmah kan serem ning tein kanmah design tein kan cawlcang ve lai i a cohlan utu kha rak kan thiam u. Hallelujah! Kan kut beng tuan hau sih. Minung kan si caah capo bia hna kan van chim ah hin nan nih tuk ahcun luan a fawi te cu. Thawngṭha hna kan van chim i kan tui tuk i amen hna nan pek ve lo ahcun ka biachimmi an ngai rua lo ti lawi fawi te. Cucaah cun atu tan ah kut zong kan bengh pah hna lai, amen zong kan pek pah hna lai, a herh ahcun hallelujah ti zong kan ti pah hna lai. Nan thinlung a thawh tuk ahcun a dir zong dir tu law Monica pa Monica nu zong an ulpiak hna. Cun hi Khrihfabu hrimhrim zong chairman te he zong kan i chawn nan pastor te he zong thla nan cam rawl nan rak ulh ti thawng kan theih. Cucaah a um bal lomi khuaruahhar nan Khrihfabu hin Bawipa nih rian a ṭuan lai ti hi kan thlacamnak si. Hallelujah. Kum thong hnih le kum 14 ah khan sianginn kan kainak kan hawile pawl he Africa ram ah an va kal i an rak kir lei ah tette an khanmi cu tihin si. Pathian sinah thla kan cam an ti i ah sorry si Africa si lo India sa ṭhan. India kan va kal i thla kan cam tikah minung tampi an dam an ti. Thawngṭha kan chim tikah minung tampi nih khamhnak an hmu an ti. Kha tikah Pathian sin thla kan cammi cu Bawipa zei ruangah dah India ram ah kan rak ra i mizaw thla kan camh hna i tampi nih damnak an hmuh, luatnak an hmuh. Thawngṭha kan chim tik hna minung tampi an i thleng. Asinain Denmark ram ah thawngṭha kan chim tik hna mi an i thleng lo. Thla kan cam tik hna ah ahohmanh an dam lo. Zei ruangah dah a si tiah Pathian sinah thla kan cam an ti. Cu i Bawipa aw a rami Pathian nih a kan lehmi cu Denmark Pathian le India Pathian ai dang lo, ai khat ko ti. Hallelujah. Amah utu cu ai khat lomi cu a ram a hmunhma ai khat lo ti. Denmark ahcun thla nan cam tikah nan thlacammi kha zei ah an ruat lo. A zawmi tham cu sizung ah an kal i thla kan cam lai, kan dam lai ti zong an ruat lo an ti. Cun thawngṭha nan chim tik zongah kha thawngṭha nan chimmi zong kha zeihmanh ah an rel lo. An ram an fim, an thiam, an sang tuk cang caah khan nanmah thawngṭha chimmi kha zeihmanh ah an rel ti lo caah khan Denmark ram ah damnak a um kho ti lo i minung lungthlennak a um khawh ti lonak si. Sihmanhsehlaw India ram ah cun Denmark in Bible siangngakchia pawl an rak ra lai tiah an ti i nan rak ra i nan mui nan sam ai dang dih i thawngṭha nan chim tikah zakhat ah zakhat in an cohlan i an i thleng ti. Hallelujah! Thla nan cam tik hna ah zakhat ah zakhat in an rak zumh tikah damnak an hmu an ti ti. Cucaah cun Pathian ai khat ko nain a tlaknak a hmunhma ai dan ruangah si ee tiah Bawipa aw kan theih an ti. Bawipa min thangṭhat siseh. Cucu a biapi tukmi si. Hika ku sai lo nu le pa te zong an sa lai, kanmah zong hika sar he zong a dangdang zong nan sa lai. Kanmah zong Pathian thawngin kum kua kum hra ministry thawngṭha kan chimnak ah Khrihfabu nih a kan sawm cio cio, chungkhur khar nih a kan sawm cio cio, crusade kan tuah, kan chimmi ai khat bak. Asanain ṭhenkhat fanu fapa cu an i thleng. Hallelujah! Asanain ṭhenkhat fanu fapa cu an i thleng kho lo. Ṭhenkhat Khrihfabu ahcun revival nganpi a tla. Ṭhenkhat Khrihfabu ahcun a tla lo. Nau a nei lomi thla kan camh hna i ṭhenkhat cu nau an pawi, Bawipa nih nau pek hna. Ṭhenkhat cu Bawipa nih a pe hna lo. Zei ruangah dah a sa hnga kan ti tikah Mathai dal 33 ah a ummi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a chuahnak khua Nazareth khua a va kal ti. A va kal tikah khan Nazareth mi hna nih an rak timi cu, ee hi pa hi kan theihmi si. A nu kha Mary si lo ma kha, a pa kha Letama si lo ma kha, a u a nau na kha ani nih an si lo ma kha ti an ti i zei huaha lo ah an rel caah khuaruahhar zong a tuah lo i tlawmpal te lawng a ummi a kaltak hna a ti. Zei ruang ah ti ahcun zeihmanh an rak rel lo caah khan si. Nihin ni ah u le nau hna, Thiang Thlarau rianṭuannak kan Bawipa Jesuh Khrih hi zei huaha lo ah na rel ahcun zei huaha lo ah an rel ve lai. Sihmanhsehlaw pakhatnak ah na chia i na cohlan i na zumh si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih atu tan ah ai phuang lai. Hallelujah! Cucu a biapi tukmi si. Kanmah zong rian kan ṭuannak ah ṭhenkhat ahcun Canada te hna, nanmah US te hna, Norway te hna, Sweden te hna, Germany te hna kan kal tikah khuaruahhar thil a simi cu kanmah kan si lo, kan chung ummi Thiang Thlarau Jesuh Khrih kha a si. Kan kal lai hi an i ngaih tuk. Monica nu le pa an rak ra lai i atu tan ah kan Khrihfabu ah khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan lai ti an ti i Norway kan hawinu pakhat nu le bang cu a dam lonak ni 12 a si i sizung zong a rak kal duh lo. Monica nu le pa an ra lai, thla an ka cam lai, ka dam bak lai ti kha a zumhnak si. Kan va kal i atu zan bantuk ah pum kan thok hlan te a khan te khin a kan au i a sining kha an kan chimh. An kan chimh i thla kan van cam i a cu nazi ṭem bak ahcun Bawipa nih damnak pek ko. Hallelujah. Damnak a pek i kan crusade chung vialte kha Bawipa nih a dam, damnak a pek thai. A donghnak lai zan ah thlacam pakhat an kan cah ṭhanmi cu kha Monica nu le pa nan rak ra i ka ngeih bantuk tein thla nan ka campiak i atu hi damnak ka hmu cang. Thlacam pakhat te kan cah ṭhan hna lai ti. Zeidah kan cah ko kan ti i pakhat te kan cah duhmi hna cu atu hi va neih ka duh tuk ti. Nungak pawl kha nan kut van thlir ta va nei rih lomi kha nanmah ca si kho. Ṭha tein ngai mu. Va neih ka duh tuk cang. Cucaah cun atu kum chung hrimhrim ah hin va ka neih khawhnak kha thla ka campiak u ti. Eh kan ti, thla kan campiak i kan tlung. Kan tlung i zeihmanh phone a kan chawn ti lo. Kum a dih ah an van kan chawnhmi cu Monica nu le pa atu he tette khan ding ka nei. Kai lawm tuk. Cucu zeidah a si ti cu cun kan sin i nan rak rat lio i thlacam kan cahmi hna kha cuticun a um i kum dih zan ah pakhat pa nih phone a ka chawnh ti. Kha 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 nanmah nan sa ve lai kha mu. Kum dih zan ah pakhat pa nih phone a van ka chawnh i kha anih atu chan hol cun a van ka sah kan ti lai cu. A van ka chon i kha cuticun kan duh kan dawt nupi ca bak ah rak i ruat hlah, atu zan bak ah a phi ka pe colh ti. Kha a van ti bak khan ka thinlung ah a rak rami cu Monica nu le pa thla kai camtermi hna kha a rak ra ti. Eh, tu kum chung bak ah pei Pathian sinah va ka halter hna kha atu hi thaizing hi January ni khat sa cang lai, atu kum hi a donghnak sa cang tiah ka ti i zeihmanh zong tuaktan ti loin cu zan bak ah cun a phi ka pek colh ti. Vawlei cungah ai helhmi ahcun a phi rang cem an sa lai. An i um i an van kan sawm i kan kal kho lo. Kan kurusei an rak ra, thluachuah kan pek ta hna. Atu Bawipa nih fa zong a pek cang hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu ka chim duhmi cu atu zan ah zei bantuk zawtnak a neimi na si zongah, tong lo na si zongah, kha tong lo nan um maw? Tong lo na si zongah na ngaihchia hlah. Fa nei kho lomi pa zeizat dah nan si? Zawtnak a dam kho lomi pa zeizat dah nan si? Chungkhur khar a dam lomi pa zeizat dah nan si? A buaibaimi a phunphun ruang ah mah le mah aa thah tiangin a tuah nunnak a rami pa zeizat nan si? Nan lungdong hlah seh. Hallelujah. Atu tan ah Bawipa nih khuaruahhar nan nunnak ah rian ṭuan lai. Amah utu cu nan rian pakhat simi cu nan rak zumh ve lai. Kanmah na kan zoh ahcun zei huaha kan si lo hi. Kei hna ka pum fate lei hi hi ṭhenkhat vei nih cun chem tlu bak ka si ko. Asinain hika hin zeidah um ti kha nan rak ruah lai. Hallelujah! Chem ah a tlu kho lomi Thiang Thlarau ṭhawnnak Jesuh Khrih um. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun atu tan ah Monica nu le pa hmangin Bawipa nih kan chungkhur khar ah zeidah phurh a kan duh? Kan Khrihfabu ah zeidah phurh a kan duh timi kha nan rak ruah ahcun khuaruahhar in Bawipa nih nan nunnak ai thlenter hna lai. Bawipa nih a herh a ti si ahcun langak hmanh a mi a fa rawl petu dingah a hman. Bawipa nih a herh a ti si ahcun nan Khrihfabu caah, nan chungkhur khar caah kanmah nupa hi atu tan ah in khuaruahhar in a kan hman ko lai. Cucaah cun tha fakpi nan rak cam lai. Atu tan ah ka duh tukmi cu a si khawh ahcun nan chungkhur khar tein zarhkhat chung thla rak cam tuah u. Kha nungak pawl atu tan hi zarhkhat chung Pathian bia le hla in rak i chia tuah u. Sianginn cu kai lo khawh si lo kai ko u. Nu le pa zong rian chun ah ṭuan ko u. Sihmanhsehlaw zarhkhat chung te he cu zeidang kha nan rak hrial lai. Korea film hei ti bantuk, Kawl film hei ti bantuk, Facebook hei ti bantuk, herh taktak mi lawng kha nan tuah lai. A dang vialte kha thlacamnak le Bawipa sin ah thangṭhatnak in nan lawi zongah nan caan rak hmang tuah u. A si khawh cun biakinn hna hin zan khuadei tein thla rak cam tuah u. Kan nu le pawl zong thaizing thok in atu hi paruk le cheu pasarih ah kan i pum ti paruk hrawnghrang ah rak rau law biakinn hi thla rak cam tuah thiang thlarau rak sawm tuah kan kan nu chairman nan um maw hodah si eh nangmah na si te kha thaizing ingsa kan pek mu nazi paruk in hika hin na hawi le vialte he kan i pum hlan paoh thla nan cam lai a sa kho lai maw kan kut beng hna seh a si khawh zong si khawh lo zong ah thla nan cam lai kan kalnak paoh ah kan tuahmi si thla nan rak cam lai cun a sa khomi zan khuadei te thla rak cam u Bawipa nih mitthli tampi tlak a duh nan mitthli nan mitthli tampi a tlak paoh le thlarau taksa thinlung damnak tampi kan hmu ko lai hallelujah cucaah cun atu tan ah kan Bawipa Jesuh Khrih ministry cu Pathian thawngṭha vancung pennak a chimh hna, mizaw a damter hna, khuachia khuavang a ṭhawlpiak hna. Cucu kanmah zong Bawipa nih a kan pekmi si. Atu tan ah khamhnak thawngṭha, Pathian thawngṭha kan in chimh hna lai. Bawipa nih a kan pekmi Thiang Thlarau ṭhawnnak thla kan in campiak hna lai. Khuachia khuavang an tuahmi hna kan in ṭhawlpiak hna lai. A dam lomi thla kan in campiak hna lai. Cucu Bawipa nih a kan pekmi ministry si. Hallelujah! Minung tampi nih damnak nan hmu lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak in kan van dir ta hna lai. Music tumtu pawl le hlasatu pawl kha rak chuak ulaw Khrihfa hlabu 41 kha kan sa hna lai. Kan thawngṭha chimtu zong kha rak chuak ko cang seh. Khrihfa hlabu 41. Eki kham van tum tuah ca. Kan dihlak in kan kut kan thlir tuah hna lai. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, Dawm le khuari hna nih khuari hna na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Na thil ti khawhnak kha an langhter lo. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan Ka khamhtu Bawi, nangmah ka thangṭhat. Zeitluk in dah na lianngan ko. Zeitluk in dah. van i thlizil thawng ka theih lai. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuar hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a hmuh i sualnak chungin ka luatnak kha a thi. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak in a chungah ka kalpi lai. Khi tikah hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamhtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Hallelujah Bawipa kan i lawm. Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan i lawm. Bawipa nangmah nai tel lo ahcun vawlei cung hi pokpalawng a si. Jesuh Bawipa nangmah nai tel lo cun minung kan nunnak hi pokpalawng a si. Bawipa atu zan ah nangmah nai tel lo ahcun kan crusade vialte hi pokpalawng a si lai. Thlarau Thianghlim nangmah lam hruainak a um lo cun atu i kan tuahmi vialte hi pokpalawng lawngte a si lai. Thlarau Thianghlim hika hmun ah nangmah hmunhma kan in pek. Bawipa nangmah nih hmunhma van la law a kekkuaimi nunnak vialte, a rocarmi thinlung ruahnak nunnak vialte nangmah nih Bawipa van sersiam ṭhan ko. Atu zan ah a zawmi hna nih damnak hmu ṭhan hna selaw, a lung a fakmi le a lung kekkuaimi hna nih hnangamnak le lunglawmhnak hmu ṭhan hna selaw, Bawipa nangmah ah ai lawm kho lomi le nangmah ah kar a hlang kho lomi hna zong nih hnangamnak le lungdaihnak le lunglawmhnak hmu ṭhan seh. Bawipa na Thiang Thlarau van ruah van surter ṭhan law, na Thiang Thlarau mei in Bawipa van kan kangh ṭhan law, hi na fanu zong Bawipa nangmah nih a thar in a hmurka a nunnak bia van chim ṭhan law, bia van ruah ṭhan ko. Kan caan kan zeizong na kut ah kan in pek. Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pathian. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan dihlak in kan ṭhu hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Lunglawmhnak bia kha Monica pa nih tampi a chim cang caah khan kei ka van peh ti la lo. Amah chimmi ah khan tampi ka van i hrawm. Atu bantukin damnak a kan pe i damte a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a si caah kan Bawipa a min thiang thangṭhat si seh law. Atu bantuk hin vei ah sawm ding tampi Bawipa mi hman hna tampi an um. Sihmanhsehlaw Monica nu le pa hi kan Khrihfabu te rak lam ve hna seh. Pathian bia a kentermi ve te hna hi kannih zong rak kan hrawmh ve hna seh tiah siaherhnak nganpi he atu bantuk hin nan Khrihfabu ah nan kan sawm caah kan i lawm tuk. Khrihfabu nan zate cungah kan i lawm, pastor te nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh i ma cu lawng silo kanmah nupa zong damnak a kan pe i na kan sawm bantuk tein hika hmun ah a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Thla kan cam tawnmi cu Bawipa nangmah nih innka na kan on piak lo ah hin cun nangmah nih na kan kalpi lo ah hin cun Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih na kan kalpi lo ah hin cun kan kalnak ding minung nih atu bantukin kan suaimi program hi tlamtling duh hlah seh ti hi kan thlacam tawnnak a si. Atu bantukin Bawipa nih tlam a tlinter i pakhat le pakhat an kan tonter caah hin Bawipa nih kan ca hrangah a kan tinhpiakmi a um tinak a si ko. Hallelujah. Bawipa sinah kan hal bantuk tein Bawipa nih an kan tonter caah Bawipa nih tinhpiakmi an kan naih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa program timi hi tlaih ngaingai a hau. Hi a program chungah hin i tel thiam ngaingai a hau. Hallelujah. Cu Pathian program an kan tinhpiakmi chungah hin kan i tel tikah hin khuaruahhar in Bawipa nih a kan tinhpiakmi le an kan chiahpiakmi thluachuah hi an kan coter. Cucaah cun Bawipa nih damnak a kan pek. Hi kan program hi thlaw a chuah caah atu bantuk hin dam tein an kan tonter caah hin Bawipa nih a kan tinhpiakmi a um le cu a kan tinhpiakmi kan co khawh ve nak hnga ding ca zongah hin zaanghlei cawi hna sih law Pathian bia kha kan thinlung dihlak in rak or cio ko hna sih. Bawipa nih kan sawm ve hrahhrat ahcun kan nunnak ah teinak a kan pek hrimhrim ko la. A kan tinhpiakmi thluachuah zong a kan coter hrimhrim ko la ti zong kha hika han van chim ka duh. Hika han ko sai lo nu le pa zong nan mui kan hmuh hna le kai lawm tuk. Nanmah zong nan re thei taktak nan khualtlawnnak Europe ram ah sau taktak nan um nan van tlung le din thiam lo tak bakin Bawipa nih an mawngnak hna nan um nan kal rethei hnu pin lei zongah tuzan bantukin nan mui kan van in hmuh hna le kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak a sunparnak he in thuam chin lengmang ko hna seh ti kha hika hin van chim ka duh ve le asine sisi ahcun thawngṭha lei tu ah kan kal ko lai i kum 2000 le kum li February ah khan Denmark kan rak pha. Kum 2004 February ah khan Denmark kan rak pha. Kum 2002 ah khan kum 2002 November ah khan US a rak ra ding ka si natein Monica pa he kan i um tikah khan ka cancel. Ka cancel le an ka bar le kum hnih chung makha hnu khan an ka on piak ṭhan le Denmark ah khan US hi ka ra duh ṭhan ka ti natein kum 2002 kal ding na si na kal duh ti lo le an ka ti le an ka cancel piak le cu ruangah cun Monica pa hin Denmark hi kan rak phaknak a si le February nili ah Denmark hi kum 2004 February nili ah kan rak pha i atu hi Denmark kan umnak hi kum 14 15 chung kan lut kan ti lai cu i Bawipa nih thluachuahnak fanu fapa an kan pek i kan fanu upa nu hi Monica Dawt Kip Tial kan ti kum 14 nai October ni 14 ah khan kum 14 a tlin bak si ve. Denmark kan phak ka kan phak kum i kan neih ve mi a si i kan fapa hniang hi Victor Ngun Lian Sang kan ti le kum 12 January khin a tling ve la i cu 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 fa pahnih kan nei. Monica nu le pa ti zong in an kan auh ko i Daiku pa sang ti zong hi kan uar ngai. A cheu nih hin Daiku Monica nu le pa hen i ziak le kanmah zong hi atu hi ziak ziak pungsan in kan kal ve cang le Monica nu le pa ti deuh zong hin an kan auh. Mino deuh poh nih hin cun ka nu Monica nu le ka pa Monica pa tin an kan auh le makha cu nanmah le nan i ziak ning te khan rak kan au ve te ko ti kha ka van chim duh ta i Denmark ah hin kum 2000 le.